20 nendest on siis tõestatud, et on seagripp olnud. Nii et enamik nendest ka? Jah, siiski küll. Kuidas siis inimene võiks ära tunda ja võiks hirmu tunda, et tal võib äkki seagripp või gripp olla ja kuidas selle tavalisest külmestudest eristada? Kuidas siis inimene võiks ära tunda ja võiks hirmu tunda, et tal võib äkki seagripp või gripp olla?